Галина Конева сямен киосын выж борды йӧтскыны тросэз быгатозы меда? Нош солы 74 арес. Галина Николаевналэн верамезъя, солы юртто ӵукна но ӝыт лэсьтэм упражнениос. Нош толалтэ зарядка борды куасэн бызьылон ватсаське на. Та спорт ӧрез Галина Конева яратэ. Уго нырысьсэ куасэн лёгем сюрес вылэ со 3 аресын султӥз. Атаез соку солы шуыса нимысьтыз куасъёс лэсьтӥз. Со мыным пичи гинэ ачиз куас лэсьтӥз. И мон со лэсьтэм куасэныз ветло ни вал. Боды сётӥз, куас сыӵе лэсьтӥз. А куиньметӥ классысен школаын умой-умой куас вылэ султылэме вал ини. А сизьымез быдтылыку, мон соревнованиосты ветло ни вал. Кӧня дипломъёсыз но грамотаосыз юанлы Галина Николаевна киыныз шонтӥз. Ог 80 мында, тужгес но дуноез огшоры гинэ значок. Тани, тани. Первый разряд по лыжам. Кӧня куас сюресъёс лёгемын, табере вераны но шуг. Галина Конева гуртсы понна но, ёроссы понна но, руно понна но куасъёс вылэ султылӥз. Соревнование дыръя одӥг пол: «Галя, давай», — шуса кесясько, «Галя, давай». Ну, курасько, монэ кесясько. Ну, мон зол турттӥсько ини, мынны дото зол. Вуэм берамы сэре шуо ини. Со басьтӥз соку первое место. И со пе Воткинский районысь, со пе телятница. Галина Кулакова пе со. Тӥни соку мон солэсь фамилиязэ кылӥ. Собере соревнованиосын мон кылӥсько, адӟисько мон сое ини, кызьы со бызьылэ. Кужмо. Гуреч уллань со монэ кельтэ вал, мон отын учко. Гуреч выллань кион син тубе туж ӵаляк. Ну, мон гуреч выллань ачим но туж зол тубко вал. Уллань мон учко, выллань тубко вал. Но мон сое сутыны ӧй быгаты ноку но. Галина Кулаковаен Галина Николаевна пумиськоз Олимпи тылэз нуыкуз. Соос кыкназы но та дано списоке пыртэмын. Пӧлазы мынэм «Удмуртия» телеканалын ужась Марина Азябина, журналист. Но сое спорт ӧрысь адямиос тросгес тодо Барселонаын ортчем Олимпи шудонъёсын пыриськем муртэз сямен. Классно, у нас на родине пройдёт такой форум. После Москвы-80. Это первые же зимние игры такие будут олимпийские проходить у нас. Я сопричастность к этому чувствую. Я тоже понесу этот огонь. И чувство вот такой радости, гордости, удовлетворения. Удмурт шаере Олимпи тыл вуоз Выль арлэн нырысетӥ нуналъёсаз. Туннэ со Москваысь Санкт-Петербурге кошкоз. Отчы вуытозяз Олимпи тыл Россилэн 15 улосъёсыз пыр потоз. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.